Gɔaa tɛt malɛ, malɛ. Malɛ yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ bia message mɛ mal jek tɔ. Mɛn ram mi dɔ̱ŋ bia wä jek ni walɛ kɛ jɔk. Thaban dɔ̱ŋ ciek mɛ cä la̱r yɛ kɛ about 2 day back. Tha̱a̱ŋ nath thiecä ɣöö ɣän ɛ wen, dɔ̱ŋ cia cu ben ŋa̱c kɛ thur ni tëë kɔn ëë cä jɛ. Kɛ nhiam dee jiöni yɛ thank you kɛ your concern. Kɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ ta̱a̱ thi̱n. Thaban ɣän ɛ thi̱n. Ciɛ kɛ min cia ŋa̱c bä kä cä post. Kä message ni diaal. Kɛ jɛn kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw tëë kɔn ëë ci wä. Kɛ juɔk mi, kɛ juɔk ɛ pay wä kɛɛliw. Dɔ̱ŋ ci ri̱wdun cuɔ ŋa̱c bä ɣöö ɣän cä bä wä kui̱ mi. Cä wä kui̱ mi Jay Akobo. Cä nɛ kɔn cä kɛ wä guil gua̱a̱ mi ciek mëë cä la̱r. Ma ley ɣän bä apologize mäth. Kɛ nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ tekɛ Gambɛlɛ. A wä kä la̱rä, a wä ni kä Nyinɛnyaŋ. A wä, a dɔ̱ŋ wä ni kä Matar. Kɛ ɣöö ku tha̱a̱ŋ nath ŋä la wä jäkä message ni. Ɛn ɣöö Gatluak kɔn ni kui̱ny nɛ ɣöö ci ben gua̱a̱mɛ. Malec, kɛ ɣöö ka̱n yɛ la lär. Especially ciɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ te Gambɛlɛ. Malec ɣöö ka̱n yɛ la lär ɣöö ɣän ɛ wi̱i̱. Kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔdɛ, kɛ jɛn kɔr juɔk ɔmɔ ci wä. Bä yɛ luɔ̱c malec. Mi ken kɛ ɣöö ka̱n yɛ la lär ɣöö ɣän ɛ ci ben wi̱i̱nä. Cɛ dueer amäth, but thaban ŋäc yɛn ta̱a̱ kɛ kui̱ security kä. Jɛn dɔ̱ŋ pen ŋä ɣöö bä yɛ la lär ɣöö ɣän ɛ wi̱i̱ ɔ kiɛ dɔ̱ŋ cä la pal, cä wä ni kui̱ mi. Thilɛ ram mi dee mɛ dual kɛ cäŋ ni kɛl. Ku la ɣöö cä gɔaa ɣöö bi raan na tëk nɛn ti kɔ̱kiɛn bɛ la̱th kä risk. Maybe that's why ken yɛn nä nɛn. Kiɛ ka̱n yɛ la̱r ɣöö ɣän rɛy wec kä Gambɛlɛ. Kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ te kä Gambɛlɛ kiɛ mäni wädä all the way. Malec ɣöö ka̱n yɛ la̱r lär ɛnɔ. Min kulɛ ben kä yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal kɔn ɛ te raar. Ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn lät yɛn ɛlɔ̱ŋ. Tämɛ nɛ kɔn te cä guil. Gar ɣän bä yɛ lɛni thiec ɣöö a lɔcdan a ci nyuän. Ŋa̱c jɛ tɛ tha̱a̱ŋkun ti lät ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋa̱c jɛ ɣöö tɛ tha̱a̱ŋ na ti ci lɔcdiɛn nyuään. Kɛ ni̱n nɛn kɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ diaal kɔn bee ti liak rɔ̱diɛn kä Akobo. Kiɛ kɛ ŋäcdan ɣöö dhɔran kä Nyirɔl i̱ cɛ da̱k. A wäni kä Wuror ɛ kui̱ mi. Let's say ɣöö ɛ kua̱ focus kä kui̱ lɔkä nɔmɔ. Ɛ ɣäni ɛ lɔcdan a ci nyuän. Ɛ lɔcdan a ci nyuän wuni a yiëë duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ dhamandɛ. Nɛmɛ yes, ci dhɔran cɛ da̱k. But la lar kɛ jɛ thilɛ mi bee pee. Thilɛ mi bee kɛ pee. Ciɛ ɣän mi thiecɛ kä yɛ ɛlɔ̱ŋ kä dhɔl ëë kɔn ëë tɛ̈r kɛ ko̱r. Amäni ɣöö bi ja̱a̱ŋ bikɛ cop kä Akobo tëë ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, buɔ̱ɔ̱tkiɛn ŋot kɛ cuckɛ. Kɛl ɛmɛ gaari dee yɛ lim kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy diaal kɔn ɛ te raar. A lɔcdun a ci nyuän wuni. Cuarɛ guic ni ɣöö nɛnɛ ca wee ɛn tämɛ. I̱ kä ŋu ci ja̱a̱ŋ na ku joc ɔ kä tha̱a̱ŋ dhɔl i̱ tëë ka̱n moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Amäni gaari a i̱ ɣöö ka̱n a yiëë duɔ̱ɔ̱r, a yiëë käth la tɛk kɛ guädɛ. A yiëë duɔ̱ɔ̱r la tɛk kɛ guädɛ. Tämɛ dhɔl diaal ëë kɔn tin ci ben kui̱ yiëër kä Tiɛɛr Gol. Cuckɛ ɛlɔ̱ŋ gaari. Ɛ kɛn cia nɛn thäri jiɛɛn kɛ kɛɛl. Mëëdan kä Akobo dɔ̱ŋ gɔaa kɛ ɣöö mi ca raan bär, ta̱a̱ nan la wa cio̱o̱ran ba yiath nhial kɛ jɛ. Mi nan te yio̱w diaal ti jiäätdi ken yɛn kɛ nɛn gaari. Tämɛ mɛ cikɛ ben kui̱ buuny ɛmɔ kä Tiɛɛr Golä ci ɣɔw thil ŋa̱t däŋ ɛmɔ. Ciɛ nan la yian kɛ ŋa̱t däŋ mi ca ji̱. La puɔ̱nydɛ ciɛ nan kä rɔaadɛ. Wɛni kä 25, wɛni kä 26, mi wi̱i̱ kɛ mat kɛɛliwdɛ mäni ko̱l ɛ gua̱a̱th tɔ̱ i̱ thi̱n raan. Dɔ̱ŋ di riɛw ji̱ wɛni kä 27 buny. Dee kulɛ kui̱ wä kɛ yio̱o̱di ram mi kɛɛl nɔmɔ gaari. Cakɛ dee mi luäŋ ɛ kɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛn wuni yɛn ciɛ maari nɛy ti tɔ̱ cikɛ cuuc kɛ kui̱dan ni. Mëë cäkɛ wä jiɛ, Wakɛ jiäk kɛ gööli kɛ nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ tin kual a cual kɛ caretakerkiɛn. Cä kɛ ɣöö ruɔl gua̱a̱th kɛl kɛn diaal. Wat dee ber ma tekɛ ɣä ma jäl kɛ ɣä in cäŋ yɛ ɣä. Cä kɛ wä kuäär, cä kɛ mat gua̱a̱th kɛl kɛn diaal. Cä kɛ kuäär kuäärniɛn. Maybe kɛ 2 to 3 day kɛ ɣöö na kɛ kuɔr te wi̱c. Thilɛ kɛ luɔt ɛ tɔ̱rɔ̱. Thilɛ kɛ luɔt in mëë cä wä lɛl kui̱ ɛ lɔ̱ŋ. Bat jɛn ɣöö mëë cä lɛl ɣöö cä kɛ ruɔl gua̱a̱th kɛl. Kar wi̱i̱ gua̱a̱r ɛ cuɔ̱nɛ. Ɛ lɔcdan a ci nyuän. A ci nyuän. Ɛn tämɛ ca kɛ la̱l tetdɛ community ni. Ciɛ community mëë tekä tiɛɛr go̱o̱l. Ɛ ben nhiam. Mi gɔaa mi a lat kɛ ni kɔn Nuääri canɛ kɛ bi culikä. Kɛ kui̱ security ca bi lat ɛ ŋa kɛnɛ ŋa. But min ca la̱t ɛnɛ kɔn canɛ kɛ bi luäŋ kɛ culikä. Ɛ ɣän i̱ yɛn ciɛ yɛn män lɔɔkä diaal. Kɛ män ji̱ keny. Amäni bɛ kä nɛ kɔn kä Bentiu kɛ ji̱ Pangak ti kɔn ɛ te raar. Wuni kapɛ wi̱cdun nhial kɛ kui̱ dhɔɔli. Kä dhɔɔl ɛn tämɛ gua̱thnikiɛn diaal. Ɛ jɛn dhɔɔl raan kä ŋuan. Ai, malec, talpon ca yɔt. Kä nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ nɛ, I mean, kä nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ nɛ ŋuan kiɛ nɛy ti jɛ naan dhieec. Wi̱cdɛ ŋuan ti kɔn ɛ kui̱ buɔ̱tkiɛn ɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Tekɛ dhɔɔl Nathir da̱ŋ wäl rɛw. Ɛnɔ. Tekɛ dholi Pangak da̱ŋ ŋuan. Tekɛ dholi Bentiu da̱ŋ rɛw. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dholi lɔɔkä. Nɛy ti 54 wi̱i̱ nɛy da̱ŋ ŋuan. Nɛy tɔ̱ kɛ tekɛ very, very critical situation gari. Kä nɔmɔ cië mëë la la̱r yɛn kɛ tuk köör. A ɣöö ram mi ca moc kɛ buɔ̱t. A ci lɛl ɛ bi li̱w kiɛ a ci lɛl ɛ bi cuuc kɛ ɣöö thil ram mi ku take care kɛ jɛ gari. Ku ɣöö nɛy tɔ̱ cakɛ moc buɔ̱ɔ̱t. Kän raan li̱th kɛ ciöt wec Nuäärä. Palä yɛ yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ruac ji̱ tɛ̈r kɛ ni duŋ Jinub. Yɛn nɛy ti ya̱a̱n kɔn ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛy ti kɛ dhɔl nyin tiɛɛn mi ci wä nɛɛni kɛ ni ɣän lo̱o̱k ɣöö dee thurɛ dee naŋ kɛ kɛ kɛɛl. Ni thurɛ ɣöö dee naŋ kɛ kɛ kɛɛl lo̱o̱cɛ. Dhɔl nyin tiɛɛn ni ti 16 years old. Dhɔl da̱ŋ diɔ̱k kɛ 16 years old. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ 17 ni. Gar kä ya ca tekdiɛn ca thop kɛ ciöt wec Nuäärä. Kä kɛn in tämɛ ciɛ gar kɛl, gar da̱ŋ rɛw actually. Ɛ tämɛ ca kɛ ɣɔaa nhiam amäth. Gar kɛl ɛ 16. Duŋdɛ wi̱i̱ rɛy kuäli. Ciötdɛ ŋɛr rɔ dɔɔr. Kɛ ɣöö duŋ mi ta̱a̱ ɛ tekɛ jɛ kä Köpɛ derɛ tëë gua̱a̱th. Män mi nɛn ɛ Riek Gai Kok jälɛ kɛ i̱ bi Bo̱o̱r cäär. Nuɔ̱ŋɛ ni bi ti kɔn nuɔ̱ŋɛ kɛn i̱ Bo̱o̱r kɛ te ca kɔc kɛn i̱ Bo̱o̱r. Wuni ɛ lɔc na cuarɛ nɛ kɔn päl, cuarɛ nɛ kɔn päl lia̱a̱. I̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ cia Riek Gai Kok i̱ cia nɛn i̱ jälɛ kɛ bi Bo̱o̱r cäär mi nuɔ̱ŋɛ ni Bo̱o̱r kɛ rɛy ria̱a̱c nhial. Ma nɛ kɔn diaal gak ka kui̱ yiër kä Köpɛ. Nɛy diaal kɔn la nɛn ca rɔ ruk kɛ bieyni, kɛ bieyni ti luaal kɛ nɛy ti kɔn ca dee la pa̱ny. Dɔ̱ŋ bi kuäär cieŋ a jiɛɛn. Kɛ ɣöö gat rɛy dhɔl raan ŋuni ŋa̱c jɛ ɣöö di̱tdɛ. Mi te nɛy ti ku da̱a̱n diɔ̱k. 300,000 people mi tekɛ kui̱ yiër kä Tiɛɛr Gol ya juɔc kä Köpɛ. Kä cia nɛy da̱a̱n dhieec kiɛ nɛy da̱a̱n wäl ɛ cäŋ kukɛ la nɛy ti jɛ na̱a̱n dhieec. Ɛ cia kä wä nɛn cikɛ wä kä Riek Gai Kok. Gar, do your math. Nɛy ti 300,000. 300,000 mi ri your math mi ri ɛ duɔ̱c. Mi ci nɛy ti jɛ na̱a̱n rɛw mi cikɛ jiɛɛr rɛydiɛn kɛ nɛy ti dee duɔ̱th tɔ. Ma Riek Gai Kok moc ni rɔɔdɛ buar lɔrɔ baŋ. Aɣän ni yɛn cuɔnɛ nɛ kɔn gar cuɔnɛ kɛ päl lia̱a̱. Through Lɔw community. Ko temɛ na cir mi te dee diɛn. Ŋa̱c jɛ dunan dhɔran yɛ kulɛ tekɛ siath mi di̱i̱t. But duɔ̱ɔ̱p ɛnan deri jiäkni kɛ. Mi kui̱ yiëë. Mi lo̱k duɔ̱ɔ̱p ti kɔn dɔ̱ŋ bi la wä tekɛ siath ni. Yɔ̱ɔ̱n ni kä. Kä mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱pdu mi dötdiɛn. Mi deri kɛ ja̱ securely. Kä do it please. Cu diɛɛri kɛ ɣöö ŋu ca ko̱r tɛɛr ɔ. Ɛn ko̱r la tɛɛkɛ guädɛ. Ja̱a̱ŋ ben ɛ di̱t ɛ ci ben kɛ kɛ dee nɛ kɔn ni ŋuan dee kɛ li̱w ni. But Kuoth cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Ci di̱t ni da̱k ken di̱t ni lia̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Kä dhɔl ka mi la lar i̱ yɛ dhɔl ka thi̱n. Ciɛ wee cɛ bi yiëë ko̱ri walɛ. Kuɛ la ɣöö nɛ kɔn in cucɛ tämɛ gaari. Ciɛ yɛn nɛy diaal kɔn in dɔ̱ŋ tekɛ Facebook ni. Kiɛ ji̱n deri ɛ share kä nɛy ti kɔn in tekɛ Facebook ni ti la ruac. Kɛ kui̱ ruac ɛ lat ɛmɛ. Ciɛ kɛ Nyadɔw. Ciɛ kɛ Mama Mual diaal. Ciɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn la ruac kɛ ɣöö dee nɛ kɔn tɔ̱ dee kɛ luäk. Mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee duuni cop kä kɛ. Wuni nɛ kɔn ti cuc kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ay, ciɛ tämɛ tɛɛkɛ ja̱a̱ŋ di gɔ̱r wanɛ mɛ i̱ ji̱n ɛŋu ci SPLM-IO cikɛ cɔl ɔ. Kɛn tëë dit ca däkä Laŋken. Yɛn ja̱a̱ŋ liɛŋɛ yɛ gɔaa. Cikɛ thiec ji̱ SPLM-IO. Kä dhɔl ya ba̱r tëë wa nän ciëëni. Cikɛ ji̱ SPLM-IO. Kɛ dho̱r ciëëni. Ti la dho̱r ciëëni, ti la dho̱r ji̱kiɛn. Ɛn a kopi kɔn ti wɛth kɛɛliw. Ca waŋ kɛɛliw, ca waŋ ni SPLM-IO. Ɛn Nyirol County 90% kɛɛliw ca waŋ ni SPLM-IO. Cua rɔ̱dun moc ka̱a̱c ni SPLM-IO. Nɛmɛ ŋäcnɛ ɣöö kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. And we don't give a damn about it. Palɛ ɣöö ɛn tämɛ ɣöö ci Nuääri rɔ̱diɛn ŋi̱i̱c yɛn ja̱a̱ŋ ciɛ ɣöö yɛn nɛy ti kuëë ŋuak ci mi kunɛ la la̱t. Ɛn nɛy ti nyieny tämɛ ci nyieny ni kɔn kuan Nuääri kärɔ̱. Tɛ ja̱a̱ŋ ni nyieny muɔc rɔ̱dun kac lɔɔr ɛ baŋ. Ci nyieny ni kɔn Nuääri kɔn kärɔ̱. Kuɛ ci Nuääri rɔ̱diɛn jakä nɛy ti duaar ti thil luɔt ti tɛkɛ kum mi gaŋ kɛ kɛn. Ciɛ jɛn kuɛ rɔ̱dun ɛ liak kɛ jɛ. Mëë cɛ ben ɛ wurɛ cual i̱ Bol Anuäär. Kä pa jut inɛ yɛ tëëdi. Ka̱n wä nööŋ ni Nuääri. Ka̱n wä nööŋ ni Nuääri. Bakɔ yɛ ji̱ bi gua̱a̱th bɛ ben. But for now, di̱t ni wee yɛn gaat Nuääri. Latdɛ kui̱dun. Nɛy ti kɔn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kɛ dhɔl tëë tɛ̈r kɛ ni ɣöö gaŋ kɛ ni ciëndan. Ka̱a̱c ni ja̱a̱n ti kɛ nyin SPLM-IO kɛ ti banɛ wä ji̱n walɛ. Mëë cä kɛ wä nɛn kɛ waŋdä. Kä cä wä ni ɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n kɛn diaal. Ciɛ mi kuënɛ kä yɛ ciɛ thok duëël kɛl. Dhɔl tëë naŋ kɛn kä Nathɛr ni kɛ ko̱r dhɔaar cɔali, min te jɔɔk burɛ biey tëë ca naŋ kä kööbɛ. Te tha̱a̱ŋ yɛn tekɛ thi̱n. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö nikɛ ko̱r Pangak tɛ nɛy ti ca naŋ kä kööbɛ ni. Nɛy tɔ tekɛ thi̱n ti dho̱li Pangak. Palɛ ka̱ny ni ja̱a̱n ni muɔc kɛ rɔ̱diɛn kac lɔr ɛ baŋ. Mɛ ca ŋuɛn min tui̱r naŋ ɛ tämɛ ci wä yieen ni Nuäär kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Mɛ ca Riek Ga̱a̱y ko̱k nööŋ ɛ ci wä yieen ni Nuäär kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Mɛ jakɛ governor diaal tin kɔn te rɛy Nuääri ciɛ wee bi Nuäär kulɛ yiëëth. Mɛ moc ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn kac lɔr ɛ baŋ. Ci nɛy kui̱c a wee yieen kɔn kɔn kärɔɔd a kɔn weri. But bi gua̱a̱th bɛ thuɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. A wee ca ko̱t tɛr ciɛ Bol Anuäär mëë cɛ ben ɛnɛ mëë ca bi nyuɔ̱k ji̱ jɛ pa jut mëë kɛn pa̱ny ja̱a̱n inɛ ca la̱r yɛ gölä. Ɛ täm mɔ li̱w kɛ mɔ mäni mɔ la mɔ kua lia̱a̱ kua la gɛr ɛ mäth ɔ ca lo̱ŋ ni wee bi thuun ni Nuääri kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ tha̱a̱ŋ nath. Mäni mɛ lia̱a̱ rɔ̱dun ya cop kä kööbɛ ɛ ko̱r ni ya tɛɛr yɛn ja̱a̱ŋ. Cia bi ɛ baŋ. Ciɛ wee ca gaat Nuääri tëë kɔn ɛ ca rɔ la̱th wan lieth. Ciɛ wee a gueny duɔ̱p ɛnɛ. Ciɛ wee ja̱ŋ la lia̱a̱ rɔɔdɛ kɛ kac. Kɛn dholi köpɛ kɛn dholi lɔɔkä. Mi ca ku go̱r wee ba rɔ̱diɛn tim mi gua̱a̱th tɔɔt ëëdan. Ŋäcnɛ wee dee ɣɔw thil mi cua luaak walɛ. Run dee ja̱a̱ŋ wä ben ci mi ci kulɛ ben ɛn tämɛ ba bi celebrate kɛn. I̱ tɛɛkɛ mi ca la̱t ɛ kɛn mi ca la̱t la̱t ɛŋu. Ciɛ wä näk nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱diɛn kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö tɛt ti ji̱ dɔ̱r mi̱th yio̱o̱ni thɔ̱ŋ mi. Kä yio̱o̱m mi la päl kɛ kä mɛ tha̱a̱ŋ nath. Ɣän kɛ luk ta̱a̱ kɛ pääth di̱i̱n tämɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Cɛ jiɛn gua̱a̱r la̱tdä. Ŋui̱n a li̱w kɛ buɔth. Ɛ buɔthdiɛn nääna. Mɛ kuan a pal ci mi kuay nɛn wur cuali. Cɔri, cɔri. Ɛmäni ma jiök gua̱n dɔɔŋ. Mi ker rɛy lɔɔkä mi nan min nen. Kɛ ɣöö cɛ rɛ kuan i̱ wal i̱ bɛ ben kä kööbɛ kɛ ɣöö ca gaat kööbɛ diaal kulɛ juɔc dɔɔr. Ɛ jɛn tëë nɔmɔ. Ma jiök gua̱n dɔɔŋ la liŋ nɛ ni wal. Ciën ma jiök gua̱n dɔɔŋ nɛɛnɛ jɛ nikɛ 2009. Mëë cɛ wä Sudan. Wa̱i̱ nɛ nikɛ 2009. Wa̱i̱ jiäk kɛɛl kɛnɛ ma rom luk jiɔak nikɛ 2009. Kä Katum ɛ ma jiök gua̱n dɔɔŋ. Ka̱n nyɔn in män tämɛ. Tɛn in gua̱a̱ bäär mɛ kɛɛliw. Kuɛ ben nɛn i̱ cɛ ben ɣä kuɛ ben tämɛ after ya gaat kuɛ ben diaal ca ku juɔc dɔɔr ɛ duŋ mi nɛn ɛ ta̱a̱ ɛ cɛ kulɛ wä jiäk dhɔɔl. Ciɛ dhɔɔl ɛ kɔn ya kulɛ bär. Nɛy ti kɔn lua̱k kɛ kɛ kɛn tha̱a̱ŋkiɛn. Wä mänkiɛn kɛ dap däärɔ. Duŋ i̱ Riek Gai Kok kɛnɛ ma jiök gua̱n dɔɔŋ. Kɛ nɛy ti tekɛ yiey. Dee baŋ dee bɛ celebrate kɛ kɛn kä köpɛ. Ca ja̱a̱ŋ kulɛ moc kɛ bi̱i̱ni muɔ̱ɔ̱thini i̱ ba wee yakä wä lor ɛŋa lor kɛ mɔ. Ciɛ köp mi pay ben thi̱n. Ciɛ kac lɔrä. But ci mi la laarä jɛ nuäär bɛ ben la rɛy rikä nɛmɛ. A kua celebrate kɛn ja̱a̱ŋ. Mi ca ka nyin dɛɛŋ ci kɔn na kɛ luŋni kunɛ kɛ believe mäth. Nikɛ kɔn mi ɛ dan mɛ kɔn gaat. La liŋ nɛ yɛ Kiir nyäl yɛn ŋi̱i̱c ni baŋ na yɛn ko̱o̱r. Ciɛn Salva Kiir nɔ lo̱k jiɛn ɣä Jubɛ mɔ. Bikɛ wiee ni wal ɛn ja̱a̱ŋ a dual kɛ kɛn lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ ɛ cuɔ̱c nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ. But ŋa̱c jɛ ɣöö bikɛ wiee ni walɛ. Bi gua̱a̱th bɛ cop. Ku la wee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri min di̱t ni jɛn ɛ tämɛ. Kɛn dhɔɔl ɛ ti̱i̱t tëë cä wä ji̱. Ɛ kɛn dhɔɔl dhɔaaran ti la yɛn a cɔl nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuɔ̱ɔ̱n. Although ɣän la cɔal jɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ɛ ɣöö ɛn tämɛ mɛ cäkɛ wä jiäk ɛn diaal ɔ ciɛ mɛ kuɛn ɛ kä yɛmɔ. Dhɔl ji̱ känyda ti dhɔl ji̱ käny Nathɛr ɛmɛ. Ti cɔp kɛ wä rɛw. Dhɔl ben tiɛɛw da̱a̱r rɛw. Dhɔl pan gak da̱a̱m bä kɛl madiɛn diaal. Tha̱a̱ŋ in kɛ dhɔl lɔɔkä. Nɔmɔ mi nyuɔ̱ɔ̱n ni ɣöö jɛn wär kɛl ɛ jɛn ta̱a̱ dhɔaran. Ɣän ni lua̱a̱kä wuni. Mɛ cä kɛ wä nɛn kɛ waŋdä bi ja̱a̱ŋ bikɛ bi ŋa̱c jɛ ɛn tämɛ ja̱a̱ŋ. Kua thäl bi ret. Ɛ ɣöö ku nuɔ̱ɔ̱ri ku cuc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yes. But a yiëë wi̱c muɔ̱ɔ̱n la lar kɛ jɛ. Te gua̱a̱th kɛ dhamandɛ. Ja̱a̱ŋ bi wi̱i̱n walɛ. Remember kɛ 1981. No, kɛ 1987. Mëë ci ro̱l ja̱a̱n ni mɔ mëë cɛ ria̱ŋ ria̱ŋ in di̱i̱t ro̱l buɔɔr mɔ. Wa tɛkɛ wur bo̱r kä kɛl. La lat yɛ ni ciaŋ history ni mɔ. Wa cɛ na thiec gari. Ɛn tämɛ ɣän ta̱a̱ pa̱ta̱ni diɔ̱k. Kun tɛɛni thaar wanɛ mɛ thaar duëël. Mi cual i̱ thok keri ci thia̱ŋ yɛn kä Madiŋ Bo̱o̱r. Cɛ na thiec gari jɛ Gäräŋ kul jiök Gäräŋ. Gari nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ. Mɛ ta̱a̱ kɛ ti diaal ti nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ kani. Ci Gäräŋ wee nuɔ̱ɔ̱ri cä kɛ muɔ̱n jiɛp. Cɛ Gäräŋ jiök ci nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ la̱th kä jiɛp. Cɛ kɛ jiök ɣän bä, cɛ na jiök ɣän bä jiɛn Bo̱o̱r ɛmɛ. Cɛ na jiök ɣän bä jiɛn kä Madiŋ Bo̱o̱r. Kuäär nuɔ̱ɔ̱r cäŋɛ bɛ jiɛp bɛ wuthɔ. Cäŋɛ bɛ jiɛp bɛ wuthɔ. Bi gɔɔy, bi jiääkdɛ bi ɛ ji̱ nɛy ti kɔn bɛ lɔ jiäk kä Madiŋ Bo̱o̱r. Mëë yɛ bi tuɔɔk kɛ 1991 nɛy cɛ tëëdi ca la̱r kɛ tëëdi. Thil ram mi ciɛ la̱r kɛ tëëd. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ cuc. Kuɔ ken ŋuɛn min tuil. Kä rɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë cä la̱r yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan ciɛ Riek Gai Kok ni ya kuanyɛ. Kɛ yɛ lɔw. Dhɔran bɛ da̱w walɛ. dee lar wä Galuk. Ɣän ni Kuoth i̱ tɛk kɛɛl kɛ ɣä. But I know. Cieŋ lɔw nɔ i̱ da̱wä. Lakin bi gua̱a̱r bɛ thuɔ̱k. Wala wä thilɛ ŋu yɛ ɣän la̱r ni jɛ yɛ wä yɛn. Dhɔl ëë cä wä nɛn wanɛ mɛ. Ɛn ni lua̱nɛ kɛ dhɔl tëë ca bar kɛ ciötdan. Ɛ kɛ ci li̱w gaarɛ. Mi cikɛ lɛ ni tëk. Täämɛ cikɛ tha̱a̱ŋ in tekɛ päth diɔ̱k. Täämɛ tha̱a̱ŋ in tekɛ päth rɛw. Tha̱a̱ŋ in tekɛ pay. Kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛ jɛn wä thil mi dee kɛ lɛ nä. Ɣän wuni ɛ kɛ ci li̱w. Dɔɔr ɛmɔ min tekɛ thi̱n gua̱a̱th nan cakɛ la thäri jiɛɛn. Ɛ kɛ ci li̱w. Ɛ kɛ ci li̱w kɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ ram mi kukɛ moc buɔ̱ɔ̱t tɛɛ nɛy tia̱a̱ thi̱n ti ca rɔ rialikä kɛ kui̱diɛn. Mi kui̱ gua̱a̱th nan deri jiäkni kɛ thiecä kiɛ thiec ram mi ŋäc gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Mëë dhiɛl rɔ ni kui̱diɛn ɛ ɣöö ɣän gaarɛ ɣän cɛ rɔ promise ɛ ɣöö ɣän duŋ nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ ŋuäni ɣöö dee li̱w ni ɣän. Ɛ dhän ɣöö dee kulɛ guic nänä. Jɛn ɛ dhiɛl rɔ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö bäkɛ wä nɛn kɛ waŋdä. Kɛ ɣöö nɛy ti ca tëkdiɛn ca thöp kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Dee kulɛ kän ɣän. Ɣän mäni ji̱n bɛ ci dee lɛ kän ji̱n. Kä mi la la̱r jɛ yɛ ɣöö ji̱n duɔ̱c macdu. Gua̱dä bɛr wɛy a wi̱i̱ nɛn kɛ kɛ waŋdu. A yor ni yio̱o̱ku da̱rɛ piny. A mat ni rɔɔdu ko̱o̱r. Ɛ jɛn ko̱o̱r kɛl ɛ ɣɛliw. Ko̱o̱r yac tɛɛr kɛ duɔ̱p kɛl. Dhɔl situation in an tekɛ thi̱n thär jiɛɛn kuɛ guic bɛ kɛ cieŋ kɛl. Ni ɛ ɣän ɛ cuɔl ɛ pi̱el bɛ̈t kɛ ɣöö cieŋ ɛ cup kɛ ɣä cu nhial ɛ di̱i̱t. Mi ken mëë dɛm cuɛ dɛm dɛm in di̱i̱t. Nhial mi di̱i̱t mi ken mëë dɛm. Mi la wa ëë raan i̱ kɔc jɔkdɛ. Cuɔ̱ŋ i̱ jiɔth tha̱a̱ŋ a kɛ luk i̱ kɔc jɔkdu. Ɣän cuɔ̱ŋ lɔcdä kulɛ jiääk kɛ ɣöö kä dhɔl ɛ kɔn kulɛ li̱w in tämɛ. Ti ku nhial kɛ lɛ dua̱c piny. Kɛ bo̱o̱t. Cäŋ lɛ jɔk lä lɛ kɔc gaar kä nɛy ti cuuckɛ. Mi ti kui̱ kɛ Gambɛl mɔ wä nhiam cäŋ ɛ dɛm kɛ nhial ɛ di̱t ɛ nhiam. Ɛ jɛn cäŋ ɛ cup kɛ ɣä. Dɔ̱ŋ ken yɛn ŋa̱cni. But cu lɔc jiäk kɛ dhɔl ɛ kɔn. Kɛ ta̱a̱ kuɛk lɛ dämäkä jɛ. But cuɔ ŋa̱c wee wec gua̱r jɛ lɛ Kuoth wec gua̱r jɛ lɛ ɣä kɛɛl. Ɛ ɣän i̱ yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal ɛ kɔn te raar, especially ciɛ yɛn Lɔw community. Kuɔn na te mɛ kuakä rialikä kɛ tetdun. Kɛ nɛy diaal ɛ kɔn. Ɛ ɣän i̱ yɛn gaari, yɛn community. Kapɛ tetdun ɛ bum. Ɛ dhɔl kɔn ɛ kɛ ci cuc dɔɔr gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Mëë cä wä cä kɛ rɔl gua̱a̱th kɛl. Ɛ tämɛ ka gua̱a̱th kɛl. Ba ram kɛl kua̱r naŋ kɛ gua̱a̱th ba naŋ thi̱n ɛ määth ɔ. Bia ku duundun ku ŋa̱c ma luɔtdä kɛn ɛmɔ bia ŋa̱c kä community dun. Kɛ ɣöö tämɛ na ya lä tetdädun. Ɛn wee gari nɛ kɔn kɛ ci lɛl cuc. Tämɛ kuɛ lɛ guic mäni dhɔl kɔn. Ni kä Kinyɛ. Tämɛ ca yio̱w thol ni ɣän puɔ̱nyni yaŋä jɛ ɣä yio̱w. Ɛ dhɔl ti tin ni kä Kinyɛ. Ɛ wee Galuk mi ci wä ni ɛn thɔ̱ŋɔ. Ja̱ŋ yio̱w ci kɛ tin. Tämɛ ɣä jɛ ɣä kɛ walɛ. Ni dhɔl kɔn ɣä Kinyɛ. A ci lɛl a kään ji̱n ji̱ ram mi te raar. A ci lɛl a kään ji̱n ji̱ ram mi te kä Ethiopia. A ci lɛl a kään ji̱n ji̱ ram mi te gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Te mɛ duŋ mi nɛn ta̱a̱ nan nɛn mi ca käm ni kɛn ɛ kɔn. Kɛ ɣöö ci nar bi expose dee ji̱ käny community. Te mɛ ni rɛy Gaajaak a wä nɔmɔ a wä ni kä cieŋ kuek. Wuni bi Kuoth wei bɛ cuɔl mi nan cia la̱t. Te mɛn rɛy Gaajaak a wuni ro̱l cieŋ kuek ɛn ɛmɔ min ca la̱t ɛ kɛn kɛ kui̱ dhɔl kɔn. Yɛn cia bi luäŋ kɛ cia bi la̱r yɛ cia dee mi luäŋ kɛ explain kä yɛ ɣöö min gɔaa ni yɛn ca la̱t ɔ. Ka ri jɛn ɛ kuala lar a wä Nuäär ɛ kɛl. Ɛn ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Gaajaak community. A wä ni ro̱l Gaaguaŋ. A wä ni ro̱l cieŋ kuek. Min ca la̱t ɛ kɛn kɛ kui̱ dhɔl kɔn canɛ bi luäŋ kɛ cul kɛ kɔn Nuääri rɔ kɔ̱kiɛn. Ku la wä canɛ kɛ bi jiɔam ŋu cian ɛmɛ la̱tdä. Kuɛ jɛn ɛ kuec lɛ nyuɔth wä Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ mi guur kɛnɛ kɛ kɔn. Ku la wee mi cakɛ nɛn wee dhɔl kɔn i̱ cuckɛ. Ma ba kui̱diɛn ba la̱t. Ɣän yɛn Gaajaak community. Yɛn Gaaguaŋ community rɛy cieŋ. A wäni Gaajiök kula ro̱l cieŋ kuek. Ɛn thank you. As a Gatluakä kɛ min cia la̱t, but as a Gat Nuäärä kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö ɣän la cualä rɔɔdä cä rɔ cɔl i̱ Gatluakä ni cieŋ. Ɣän cualä rɔ Gat Nuäärä kɛ ɣöö ɣän Gat Nuäärä kɛl. Bi Kuoth wei bɛ min an cia lät kä gaatkun bɛ cuɔl yɛ. Ji̱ ram mi ci nɔmɔ la̱t ɛ ŋi̱i̱c rɔɔdu ɣöö ji̱n ŋä. Ku la wee bi Kuoth wei bɛ nɔmɔ bɛ cuɔl yɛ. Ɣän i̱ yɛ Lɔw mi ji̱n luaam mi a li̱ŋ gua̱a̱mɔ nɛmɛ ciɛɛrɛ kä forum ni Lɔɔkä. Karɛ dhɔl kɔn kɛ ci lɛl ɛ cuuc kä mi ta̱yɛ ciɛ yɛn Gaajiöpä. Yɛn ji̱ käny tɛkɛ dhɔl ti cuɔp kɛ wäärɛ wä ka̱a̱ŋ wanɛ mɔ kɛɛl kɛ dhɔl kɛn dhɔl dee cä wä jiäk gua̱a̱mi. Ɣän i̱ yɛn luanɛ nɛ kɔn. Wec Nuäärä dee jiön i̱ yɛ dee la tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ cuŋɛ ci cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl kɛ ɣä. Nikɛ jiɛn nikɛ ta̱a̱ tekɛ kä Canada. Amäni ta̱a̱ ci la ben kɛ kä Africa kɛɛliw. Amäni ɛ cuɔpdɛ kä Köpɛ bä. Amäni jal ɛ jäl kɛ kä tämɛ ŋa̱c jɛ ɣöö kuaŋä support ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ la diɛɛr yɛn ɔ bia wee Galuku mɛ ci te jɔ̱ɔ̱r kɛ ni̱n diɔ̱k ɔ i̱ ji̱n ɛni. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r weyɛ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r weyɛ nɔmɔ. Ɛn thank you. Bia te mal jiöni yɛ yɛn cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ dhɔl kɔn. Go̱o̱rɛ gua̱a̱rdiɛn ɛ dhɔl kɛ ci cuc gaari. Dhɔl kɛ ci cuc dɔɔr. Ɣän bia te mal. Nuäärɛ kɛɛl.